baba o, na ko gha uwu baba o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. A gha re, a gha re oye, a gha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ma, uyinmwẹ ne Osa rrọọ vbene Osa wa yin na, wẹ kẹkẹ vbe sister, vbe ọna khian su ima sẹ, a, ena ma nian. Sister, ẹ mọ yan ta ne uwẹ nọ na. Iye Osa rrọọ khẹke ne uwẹ a nọ ta na, imẹ. Ebi wa ye obọ wẹ gu nuẹn. Ye obọ gu nuẹn, ne u a guan vbe na ghọghọ khama uwẹ bu. Ah ah, what has come over you? Uwẹ mianmian ghe ọtẹn ima ne ọdiọn nọ. Vbene ọ rhirhi a ye, ọ khẹke respect a rhie nẹ. Ẹ wẹ emwi a wa sunu, a wa rubbish ẹre to the last. Exactly. Ẹ ma vberriọ na. U te ta ẹse, sister. U te ta ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ọtẹn ima ghi ye Osa rrọọ, ọ ma miẹn uyinmwẹ ne ọ wan. Okay, ọ te uwẹ ta na. De vbene ọ ta ye wẹ vbene ima sẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ na gele uyinmwẹ ne ọ khẹke, zẹ vbene ọ wan. Ukhunmwu ni, ọ gele gie ọghe da dọghọ, tota ọ receive ima vbe na ghẹ, e siblings ọghẹ. Ọgbọ vbene na sunu a? Iye Osa rrọọ sẹ mẹ ne ọ si ọnii. Okay, ọ ma, ọ sunu nẹ vberriọ na. Ọkaegbe na, ọ wẹ ne uwa vbe sister wa do miẹn. Ne uwa do apologize. Emwi hia ne ọ sunu na, uwa do apologize. Levba sẹ evba. Ọ wẹ te irẹn khian rrie uwa uhi uwa eva. Ọ wẹ uhi ne iran rrie uwa, uwa ma na zọe. Ọ wẹ okhuo ni ọ wa gha re. Yes. My father's property will not be shared because of you people's attitude. Okay, that's good. Sounds right. Ọni wa rhie ma wẹ, iye Osa rrọọ ghọ wua. Vbene a na miẹn wẹ, a i ghi share property, iye Osa rrọọ ghọ wua na. Because iye Osa rrọọ khian kpa bọ ka egbe yan, ya kha wẹ iran ya zu ini. Ọ wẹ irẹn dẹdẹ zẹ, a ma wẹ te a khian gha property. But ọkpa nọ, sister, wẹ ne I tama wẹ. Eke na si ọmwa sẹ, iye Osa rrọọ te a si ẹse evba. Ne ọ i ya ba ku ma ẹdin nẹ gua. Ebi wa! Ah, sister. Ẹ tie wẹ ne sister ka gba khọn ye baba ke wua. Eh? Uwẹ ka mwa mwa ye otọ, ẹzọ na wa ka mwa mwa ye otọ, e baba ke wua. The way you are talking, ọ ye na miẹn wẹ, ẹzọ na wa ka wa rre otọ de yi. We were not like this before. Ima wẹ ne egbe ima na ye ukpọnmu nọ na, nọkpa ye ukpọnmu nọ nọkpa. Ima koko lu eto kugbe. Deghẹ na na wa sunu vbenian na. Oh, just 3 years now. Eh? Okay. On the other hand, de sister khian ya miẹn ọkaegbe, wẹ ya miẹn ọkaegbe, go and do your own bit. Ya apologize to ọkaegbe. Wẹ vbe ya wọ ni? All right. I will go. I gha yo. I gha ya rinmwian, ọ ghi mẹ kẹkẹ vbe ovbi mẹ ghe ne Osa. I rinmwian ọghe iye Osa rrọọ avbe ovbi ẹre ba ẹre. I gha ye ọghe ọkaegbe. I will go there, ya apologize. Mama. Iye Osaro wẹ nọ tobọ ẹvbo a khian vbọ. Mama, sokpan ma iyo, evba ni ẹmwẹ ye. Ọma, e problem rọ. Ya wọ wẹ nọ wẹ la hin. Ebi wa, eno sa o. Osa rre mwẹ, my sister. Vbe I khian ta na. I ho wẹ wa sẹ owa ne u khama ne Osa. Eke ne ọ rhirhi na miẹn Osaro, ne ọ apologize, ne ọ khama rẹn wẹ ne ẹ gui. Osaro vbe diẹn eno Osa kherhe. Sister. Yes. Sister, vbe wa wẹ ra na miẹn wẹ, mẹ a gu wẹ wẹ de esagiẹn ọkpa ma vbe uwẹ khin. Sister, why you no dey hot? The reason wẹ na hot. U bu ọmọ da rhie egbe, sister. Ah, okay, uwẹ ne Enosa ya hinmwi Osaro. Yes. Okay, Osaro gu imẹ a de do hinmwi imẹ nẹ, vbe Osaro na tie ẹbọ ne imẹ ro vbe imẹ. Uwẹ ne imẹ ya hinmwi Osaro. Osaro tie ẹbọ nuẹn. Wẹ vbe sister suẹn ne na ya fẹfẹfẹ. A ma ka miẹn egbe ọre vbe ẹgbẹ na dẹ. Wẹ vbene u ya Erriọ uwẹ vbe sirra Enosa. Erriọ sister vbe wẹ vbe sirra Osaro. That's why this whole problem. Because wẹ a ru grigri nẹ, Enosa gha hue, ohu gha muẹn. E sister vbe sẹ owa, ọ ru grigri, grigri, Osaro gha hue. Wa ma na ghi lu ẹwaẹn, Enosa gha viọ ebọ sẹ rre, Osaro viọ ebọ sẹ rre, ẹdẹ ne uwa gha họn, iran koko a gbele gbe uwa vbe adesẹ ore, a do gha tie uwa ne uwa, wẹ wa la rre o. Ivbi uwa eyeye, iran khian gbele gbe uwa. You think my father will be happy? U ya ye erha mwẹ, erha mwẹ will be happy about that. Vbe emwi ne ọ ye. Wẹ, family nọka, ne ọ ye vbe na ghẹ very united children ne ovbi ẹre sẹ ya agbọn. Wẹ a kan ya rrie egbe, ẹre ọ ghi do a mu ima egbe na. Because ọ ka gbe nian, wa yan obọ nẹ. Sister, are you afraid? Afraid of what? Good. Vbene uwẹ wa miẹn imẹ ye Enosa, ebi uwa, I'm ever ready. Ever ready. Odẹkodẹ ne sister wi, ọtẹn ima ne ọdiọn wi iran mu imẹ, si imẹ la. Vbene ọ wẹ ne iran wẹ, I'm ever ready, sister. I mu egbe khọ ẹre. Emwi rhọkpa i sunu. I sẹ ovbi ẹre kẹkẹ emwi irẹn, ẹ si mẹ ho imẹ hẹ. Ọ need peace, imẹ te nẹ lele. Ọ na need ọghe oya. Ebi uwa. I'm ready. Ebi uwa, ẹzọ na, mẹ mwẹ obọ vbọ. And I have every right to pull you out of this whole trouble. Ọtuẹn ne ọdiọn ikhin, ọkhọn ne ọ gha kpẹdẹ ọkpa ya diẹn wẹ. I have every right to use you, eh, positively to my father All right. and to my family. All right. So I'm not interested. Enena ya ne uwa talọ na, I'm not interested. Once you leave here, make peace. Mu Enosa rrie otọ. Tama ẹn wẹ imẹ ya gu ọtẹn mwẹ ne ọdiọn khọn. It's none of your business. Bring out the children out of it. Tama ẹn vberriọ ni. Then one day Enosa will not answer you and dance to your music. So, pull Enosa into it. And you yourself, family na, I'm not behind you at all. I know that it's my father's property. We need to share them. We need to share those property. But do or die. We are not hungry. Are you hungry? Are you? Sister, I'm not hungry. So what are we talking about? Tell your sister to do the right thing at the right time. It's off. I'm off it. Please, I'm off. Why you not call over? La, ima mẹ nọ ko do. Please, I beg your pardon. Ebi ama hian wọn, ẹ a mẹ nọ ko. Oh God. Unu a hu, ọ wi khọ. Ọmwa nọ khọ, iran gbe kan yọ obọ. Ọmwa nọ khọ, e gọọmenti mu owa ya nẹ, ẹ tu winna oke bọ wa wẹ, winna oke mi igho ne u ya dọlọ egbe wẹ ji. Nonsense. La viọ ayọn ladian ne u gia wọn ghi, I wa mẹ. Ehẹn ni kire evba. Bi uwa! Mama kpolo. Ẹhẹn, mẹ ma dẹ ba mama. Kọ. Sister. Efosa, vbọ ye na? Kọ, my darling. Kọ, boghian. Kọ. Yes. I khian te wa so vbe iye mwẹ. Okay, okay, okay. Nosa, congratulations. Ẹ vbe do te miẹn wẹ ba. Ẹ ti wẹ nọ nian. Jẹ wa ha ite vbe. Ẹ ti mwẹ vberriọ. Ẹ ti mwẹ vberriọ. Ọmọ mẹ a na bu ọmwa dee, ọ na rrie. Eh? Ẹhẹn. I just gave you a little advice and you accepted and u na ya rhie form ni, ni khama wẹ ne u ya rhie. Yes, yes. You see that you are enjoying it now. Eh? Before you know it now, in 5 years' time, you become a DPO in one, That's good news. Ma bẹghe. Good news. So education is the best thing that anybody can acquire. Okay? Ẹhẹn, we are well now. You are looking different. Uwa look different. You're looking so cute. Because ebe ru wẹ nẹ. Ẹhẹn. A wẹ mẹ police eso ye school, iran wẹ 20 naira ni, ẹre rhie iran yi. Iran wa rhie vbe ukpo. But I thank God, I wa advice ẹ, ọ na wa rhie, na wẹ ya rhie form. You see? Ọ na wa khian, ọ na wa ya rhie form. Today now is something else. Congratulations. La wa ide, I useless was. Ọtẹn mwẹ ladian. All right. Ide, bye, eh? Call. Bye. Sister. A guy na, ọ gia lo. Yi, wa ya ya ru. Uwa. Ọ gia lo. Wa ya ru. Ne u tie uwa. Mẹ ghe ọ ka gbẹgẹ ogun mwẹ wẹ irẹn ru unu mwẹ. Kevbe ivbi iye mwẹ eva nọ mwẹ ni kẹe. Ẹ, ne wẹ ne I tama uwa, I ke gha khin. Iye, vbe ọ ka gbe ọghọ sunu, de ne ọ wọ sunu, iran miẹn wẹ ba. Ẹgba, ẹzọ ne kherhe ne ọ gha rrọọ vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ ima na ro ghe egbe ma khian gbe na. Ba mu ukhu na gha rrie, ma deghẹ te iran fi ima ni, ma gha ghi rẹn gha do, rẹn gha yerre do gha khuo. Iye, ọ gha wa ọghe vberriọ wẹ te iran fi mẹ, mẹ ọ ke do gha khuo na, mẹ dẹ vbe khuo. Mẹ dẹ yo yeye. Rhunmwuda wẹ ukhu na, ẹ khian vbe gha miẹn, ọ miẹn ghẹ ya gha ẹre. Brother. Brother. Brother, emwi ne u ru na, ẹ ma. Ah, ẹ ma, brother. Hey. Wa ma tama ẹn? Han? How? Ivie. Ivie. Mẹ ka tae. Mẹ ka tae. De sagin nẹ, ọ ru wẹ, ti ye yo. Sẹ ẹre ne u gẹrẹ ovbi mwẹ. Ọ gua guan ghe ma tan. Sẹ ẹre ne u gẹrẹ ovbi mwẹ. Rre ovbi mwẹ. How la re? Tobọ ne uwẹ mobọ ye vbọ. Tobọ ne u ye, obọ ima wẹ ye, obọ ghi iran ni wẹ ye. Ye iro obọ rhọkpa. Imẹ kene mudia yi. Nene akugbe arọ. Ẹ i ye. Ẹ i ye wa la wo. Akugbe nọ gha gu. Ọ wẹ irẹn guan. De mẹ ọmọ biẹ uwẹ mẹ ma rẹn. Iyeke na ya mu ẹvbo, ẹko na ya mu ẹvbo, ewẹn ne ọ wẹn, ewẹn. Ọdọ kpọnmwẹ nọ, ẹwẹ. Nọ si esu, wo mwẹ guan. Ya ku wẹ ladian na baba na tuma, tuma ru ẹwa. Wọ kpa ya la kotẹ. Wẹ sọ na ẹwẹ bia sẹ wọ ba. Ka ta esu wẹ. Ọ ka ẹgbẹ wẹ. Ima ma do rinmwian irẹn ne irẹn fi ima ọre. Mẹ nọ. Na ẹgbẹ yo. Mẹ nọ. Ẹmia ovbi ẹghẹ ya gha kho na, ọfa mwẹ khọ, emwi bẹrẹ tọ le gbe. Erriọ nọ vbe mwẹ. Ẹ kene ma rhie. Your wish is my command. Ẹ ba wẹ emwi ne imẹ ta sẹ. Awa, mẹ ghe obọ gberra mwẹ ne uwẹ ta. Ẹ ba wẹ understand mẹ. Mẹ kene ma rhie. Wẹ nọ khẹ mwẹ. A tie mwẹ na, a tie mwẹ gbọdọ, a tie mwẹ, a tie mwẹ ye uwẹ. Fian ku. Tie mu khudo, a tie mwẹ ye uwẹ. Tie mwẹ kene ma rhie. Ugbẹ. Uni mu phone na ju. Ẹsẹ kẹmẹ. Ayen de Nosa, de Nosa mu ima rẹn. De Nosa ko piọ ekọ na ima rẹn, Nosa, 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 ọ gbe iwe ba. Ọga gha tie ọre vbo? Mẹ vbene irẹn ta na. Ukhue baba, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhue iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Baba dọmọ. Ee, ọbokhian. Ee, baba, la ọ rre. Ee, irẹn bẹghe wẹ. La ọghe ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ ghi ma vbe ivbi iye mwẹ. La ọ baba ne u ya obọ wẹ ekhọe ne u la ọ baba. Kpaegbe, kpaegbe de ne uwa de guẹ yi. Kpaegbe vbe iguẹ tota. Kpaegbe ne u tota. Ọtuẹn ne okhuo ma gu wẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu wẹ guan. Ẹn, ọ wa gele ma vberriọ. Ma miẹn uyinmwẹ ne uwa eva yin na. Ẹ i emwi gu yọ. I khian wa vbe rhie uwa yi vbene ọ khẹke. Vbene ọ ye na nian, u kpa. U ya diguẹ rinmwian. Wa eva, ẹkpẹti vbe odegbe uwa khian gbe. Wa i koko ne igho kugbe nian, wa ya de odegbe na ye obọ bi. A de carton ne biẹ ba ẹre, ne uwa do ya zọ ẹre. I gha wẹ ne I ya ghe uwa, vberriọ ne I wa dọlọ ẹmwẹ na yi ne uwa, wa khian ẹdẹ ọvbehe wa ye wẹ egbe sunu, wa gha zọ ọnọna. Wa na bẹghe igho ne ọ la yin uwa obọ rre, ma ya ye ẹdẹ ọvbehe wa wẹ egbe dan uyinmwẹ ne uwa yin na, ne uwa yin na. Ọmọ baba, hẹn ẹmwẹ ne u khare. Ẹhẹn. Sokpan ọkpa nọ baba, ọta ne I khian nọ wẹ, emwi ne u fi ima eva na, eva, ne u fi ima ẹre na. Ima khian koko dọ ra, orhunmwu ọkpa, da dọghọ khian dọghẹ, ọnii wa, ọnii rẹn vbọ. Wa eva ikun obọ kugbe, a i do odegbe ọkpa. Wa de carton nọ, ọghe biamọgọ ne ọ ye wu, ọghe hot, a i mu ba ẹre, a viọ ikpẹ vbe rẹn, a i viọ yọ. A ya ruẹ. Ama baba, ọnii do vbe iye mwẹ ne I gha dee. Ọnii ma i kan mẹ. Ovbi iyuẹ ghi dẹ o, ọ ma dẹ o, ọnii ma dede kan mẹ. Mẹ emwi ne imẹ tama uwa, uwa khian ruẹ, wa eva, ọ wẹ koko de vbe ẹdẹ na khian ruẹ. Ọmọ baba, irẹn mwẹ ne u khare. Dọmọ ava. Dọmọ, ma ya sẹ odogbe. Ẹ ma. Ọ baba. Ee. Vbe iran do wu owa. Wa wẹ nene emwi nẹ, wa do wa vbe ọmwa ne guan vbe unu. Wa te a khọn ọkhọn ne uwa khọn ẹre na. Wa vbe re wẹ ọ ka gbẹrẹ ẹvbo na. Wẹ khian na lie kere nian ne u do rinmwian. U khian, eni vbe ọ khian rhie mẹ, da ayọn ne u khian dẹ mẹ nian, I na kha nian wẹ ọ ma, emwi ne I te fian ni wẹ, I ma fian uwa ẹre. A wa wa, uhi na, I a rhie uwa ẹre. Te ọ rẹn gie ọ ka gbe guan vbe ọ gie mẹ gu ivbi etẹn mwẹ guan. Ẹmwata. Ẹ wo, ka gbe guan vberriọ. Ye ma ghe gbe rinmwian ẹghẹ sunu. It won't work now. Eh? Wẹ tie arrieva. Ha. Oh. Mẹ vbe kue. Ọmwa vbe imẹ, mẹ yo. Ẹ ti sunu, mẹ sẹtin never. I yo wọ tẹmwẹ ni. Erriọ ne wẹ khama iye uwa ẹmwẹ ne ọ gu wẹ ya pass the information. Ọ khama na ne ọ gu wẹ ya khian, wẹ khian ya rre evba ni. The problem rre evba. Mẹ tobọ imẹ, eh? Mẹ a rhie igho. You know your mother, emwi kherhe ni khin. Emwi kherhe ni khin, igho ma rre evba. Better. Mẹ tobọ imẹ a rhie imẹ, mẹ a ya ru emwi na ni ya. Exactly. Ọ wa ma sẹ. Ni mẹ a ya rhie ọghe ovbi iye mẹ ya khama, because opportunity ni iran te miẹn na khin. Vbene irẹn na kha wẹ irẹn khian stand the ground irẹn, wẹ ne ima ghẹ gha property ni, mẹ a use number 6 ọghe imẹ, ya use ẹre nẹ. Exactly. Wa tobọ ru emwi ya, ne ọ ya rre evba ni. Yes. That would be better. Exactly. Ha. Ọ gọ ta ni. Odẹ ni irẹn mudia yi, odẹ ni irẹn mudia yi. Wẹ a vbe ovbi iye ne uwẹ mwẹ. Yes, abeg, Mister, you know what? Oh, my dear. Wa. Ẹsùn nu iri chance ni nẹ, a khian gha property ni tọ gba. Mẹ ne bi uwa. Iran ya gba ẹmẹ na. Wa bu khian vbe otuẹ. Emwi ọkpa ni I ta wẹ, iran tie mwẹ. Mọti na ma bẹrẹ ẹro. Wẹ mọti na? 28 ni ma. Ah, 28. Wẹ ra mwẹ ne ọ wa na. Uwẹ wa wẹ, you know, wẹ ra wẹ ne ọ wa. Wa ne ya gha property na ma wa. Property, my brother, ọna wa gẹ wa fẹ mu kua na dẹ mu. Ọmwa vbe di mẹ ye nẹ gie dẹ mẹ, wẹ ukhu nọ khian ẹ wo bera vbe ye vbe wo. Ya khe wẹ ni ya gbegbe wọn. Uwẹ nọ na. Wẹ, mama sẹ yọ egbe. Ẹni wẹ nọ wẹ ya nọ yọ bọlọ, ọmọ 30 minutes. Ọmọ ni yo talk egbe, ọmọ ka wẹ. Ẹ dẹ mu wa, ẹ mu wa. Ne ko wa wa mu wa ta. Ẹ la he o, ẹ, ẹ mu kini bo, wẹ gbe fẹ o. Ọni wa, ọ are wa, she's there. Just that she's trying to, you know, play hard. She's giving me attitude. Jesus. Egbe wa ni mẹ je, okhuo a yo ma mẹ. Jesus. Yẹn wa vbe yo. Jesus. Mẹ ka sẹ ni wa vbe wa ghẹ nẹ. Yes, o. Uyi yo kino wo, do wa wo mẹ. Ah, ẹ vbe rhie ne Osa vbe rhan unu vbe te ẹmwata wo ho give you answer. Ekene na vbe ẹse vbe le uwẹ. Ege ni ama. Ah! Edọn. Eko wẹ na ti miẹn kue. Ah! Uyi, wa te do ba, wẹ tama wẹ. Ọ gha vbe beke esu, ne ọ gele wa ye tọ time nuẹ. Vbene ọ ye value ẹre, to ma, but vbene ọ na ye ne Osa. Wa value ọna. Why worry? I'm going to surprise you guys. Mati mẹ wa kpo boy na, wa go na. You guys, don't worry. Wẹ wa ku, wẹ wa ku, wa gie. Ọna heart destroyer. Oh, wẹ wa gie. E blender wẹ ya le ri rẹ, wa ri ọ, wa ri ọ. Don't worry. Why worry? I'm going to surprise you guys. I will put you. I will put you. Ẹdẹ de ami kire bo ya yi igho rẹ. Uyi, ọgẹ wọn. Last last, ukun bọ ha yin mẹ. Last last, ukun bọ ha yin mẹ. Why worry? Ẹ wo na ma yi. Ayi gha ghẹ. Ọma, no worry. Ẹhẹn, babe. Eh? Dede ne ọ ghi the burial? I ka tama wẹ nẹ, na wẹ next month on 28. Okay, ẹ ti vbe mianmian vberriọ, iwe ni wa dey sure. Ẹhẹn. Iwe ni tama wẹ, la, wa lele mwẹ je burial ni date o, iwe ni wa ya rrie evba. Ma ọnii a rrie evba vbe ẹdẹrriọ ẹdẹrriọ. Okay. E problem i rrọọ na. Emwi ne ọ sunu wa ru, u do tobọ wẹ do tama iye mwẹ. I no understand. I ka vbe tama mummy nẹ. Hey, I no understand. Babe, wẹ ghi ọmọ 16 years, a mẹ wẹ ọmọ 25 years okhin. I ka do tama mummy nẹ. Mature as you are. I no understand. Uwẹ wa tell me mature ni, ẹ ka iye mwẹ ma rẹn ọnii. The last time na lele wẹ ladian, ne I ma tama ẹn, ọ gha gue. Eh, are you serious? Ọ wẹ a khian lele anybody ladian. Ọ wẹ ọmwa ni do tama irẹn wẹ okay, ọmwa ni lele. Hey. Eh? Ẹ mo vbiẹ rẹ na, ọ vbe rẹ protect awọ ọkpa nọ mwẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Wẹ ya yi wẹ ma ru emwi dan rhọkpa nian. Mummy na i wa monitor movement wẹ na. Ẹ o, wa na guan mwẹ yan na. Wẹ ma trust mẹ. I te trust wẹ o, sokpan I ma rẹn de tu fi werriẹ. La khian vbe odọ, I ma fi werriẹ vbe sunu. Hey. Ọ wa dey overprotective, that's all. Ẹ, mudia nẹ o. Ọghe mẹ ma ta. Ọ ma sẹ ne u hia rhie Mister Right gie mummy. Ghẹ ọdọ ni yo ni ọmwẹ na khin. Ọ ma wẹ khian. Ẹ mianmian, wẹ ukpọmọ ọkpa nọ mummy mwẹ. Ẹ o, de ukpọmọ ọkpa ghi khin, I wa ya, I wa khian, I wa mu ẹni ma. I wa sirri yọ, wẹ je, lare o, bu je mwẹ a dee. Ẹ, ọni ta, mẹ wẹ ne u wa mu ẹni ma, emwi ta wẹ, ọ sẹ ne a ya rhie your husband to be rre, mummy vbe adọ nọ khian rhie mwẹ na khin na. And based on as the only child. Mẹ ke na biẹlẹ. Yes, mẹ ke na biẹlẹ yọ. Ọ biẹlẹ yọ evba, ne ọ mọ vẹ ya. Because a rre mọ vbe otọ, a rre je vbe otọ. Abẹ my sister ọ sẹ ẹghẹ ni ya do ẹ. Gẹ wẹ mẹ lucky ghi mẹ ju wẹ. Imẹ wa bi wẹ. Mẹ vbe mudia khọ wẹ ne uwẹ tobọ uwẹ rrie ọdọ rre. Mẹ ọ tobọ ya gualọ ọdọ rrie guẹ. So that ne u mẹ ke na do a biẹlẹ mẹ. Osa wẹ sẹ ghẹ wọ biẹ mwẹ o. Du wọ vbe dobọ biẹ mwẹ. Egbe erha mwẹ iran kue. Iran je mwẹ ku. Ẹ ma ta. Mọ kpa. Ọ rẹn ne iye mwẹ ne ọ khua miẹn vbe obọ erha mwẹ. For that reason, that joke is about how. Hey, only princess. Don't go there. Ah, wẹ ma value rẹ la. Ẹ ma ta. Family erha mwẹ, iran ya mwẹ. Lai, tell me, inu ya rrie ọdọ rre. Go and bring husband. Oko mwẹ. Wẹ rhie rre nẹ. Hey, Osanobua. My own is on the way. Ọgọ mwẹ vbe rre odẹ. We are who? Wẹ ghi mọ khian chief bridesmaid. Sister. Ọbokhian. Wow, sister. Sister, I rre do khama ruẹ wẹ, emwi na nene ọkaegbe wẹ irẹn fi ma ẹre. Ma vbe ye Osa rrọọ ẹre. So by tomorrow, ya dia dẹlẹ ni viọ giẹ. Okay, wẹ u khama sister nẹ? Sister. I ma tama ẹn o. Ma call ẹre yeye. I ma dede call ẹre yeye, sister, because ẹdẹ ya kpetan wa wẹ na tie. A wẹ na tie rre, ọmwa ne ọ khuẹnniẹn ọmwa ẹre a tie. Because mẹ do bẹghe nẹ wẹ, e sister odẹ ne ọ mudia ye, ẹ na ya gha wa ni. Levba sẹ evba, wẹ wẹ ọkaegbe wa ma na zughi na, ẹ gha wa. Iye Osa rrọọ miẹn wa ghọghọ yi yan kakabọ. Mẹ rẹn ghẹ khian zughi. So it's better mẹ tobọ imẹ, I ya dẹlẹ emwi na ne I ya fẹ viọ gie ọkaegbe, because mẹ ọ na gha wa ni. Ọ siẹ ne I ma na tama ẹn, there's no need. So wẹ ọkpa khin wa mu nene igho hia wa ha? Emwi kherhe ni khin na, sister, wẹ na. Ọ vbe ma. Emwi kherhe ni khin. U vbe show maturity vbe ọnọna. Deghẹ nọ, mẹ a wẹ ne mẹ a gualọ igho rhie nuẹn, ne u rhie ba ẹre. Wa gualọ igho rhie nuẹn. A rhie igho nuẹn ne u rhie ba ẹre, ne uwẹ ọkpa wa zẹ ma. Wa vbe hia. Okay, you insist. This one is very mature, okay? Ẹ sẹ, my love, báyà máa yà tell me, wọ wẹ ni nọ wan. Sister, wẹ mi kpa, ya wo wa ọdiọn yan, ya ghọghọ. Ẹ o, ẹ, ya kere ọdiọn rre, ẹ ma na rrie. Ya ghọghọ gbe, 'cause iye Osa rrọọ, ẹ bi eve na wọ nọ wan, ẹ, wẹ na ọdiọn. Ọnise, ọnise. Ma miẹn ọna ne uwẹ ru na nia vbene ọ ma chọ ẹre. Wẹ ọ ma bi eve na ghọ diọn. Wẹ vbe bi eve vbe ọvbokhan. Okay, ebi wa ma ghi vbe khọ yan o. Abi? Uwa ma chọ ọvbọrọ na, ma dẹ kevbe wẹ yeye. Ya rhie igho ne u rhie ba ẹre. Okay, wẹ sẹ, sister. Wẹ sẹ. Ee. Ukinebo, wẹ vbo na? Ah ah. Ẹ wẹ wa ye. A ye wẹ ne u ladian ọkpa. Ẹghẹ baby. Ẹgui wa ru emwi. Wẹ zẹgiẹ wẹ ne I gha ru fo. Ẹghẹ, ẹghẹ. Ọ wẹ emwi. Mosua. Afa. I dey o. U tie mwẹ. Ẹhẹn, Alpha, ebo ẹre ni vbe ẹdẹrriọ ni. Wẹ de te ẹmwẹ ọnrẹn rre, vbọ sunu? Ẹ ghi ku mwẹ guan vberriọ o, ẹghẹ ne iran dee. I ma tama wẹ, ha? I tama wẹ, I na wẹ vbene u ya va ne u mu ikpia. Ẹ ma, ọ khu ikpia ye egbe rre. Eni ya va ne u mu ikpia. So wẹ wa te expect ne I wa accept boy ni just like that? Ah, sorry. I ma wẹ ne u accept ẹre just like that. Ha. But at least, u vbe a guan, u vbe a gu iran guan. Wa ye e low voice ya gu iran guan. U khian kue, u ma ho ne u kue o. At least, wa rhie miẹn egbe ọre ya tuegbe. Ẹvbo ne uwẹ ya van unu okpia. Ẹ ma. Ọni sẹ ọwọ khian khama vbe ne iran ru. Levba sẹ evba, ọ ye mwẹ wẹ egbe ma rran guy ni, ọ si nene gu mwẹ guan kẹdẹ a dee, mẹ rẹn wẹ kẹdẹ a dee, ọ ye vbe egbe ma rran. Ẹ te a ye vbe ọni. Ẹhẹn, how far about your carry over? Wẹ i khian rẹn? Mẹ carry over. Ma miẹn udan ni nọ zẹ ni na mwẹ carry over. Ọ i wẹ at the end, ọ na sẹ emwi, ọ na ya lele okhuo vbe. Ọ na ya lele okhuo vbe. Life na ma easy, eh? Just take it easy, alright? No go away me ya. Ẹ wa wọ ni. Ẹni wẹ tie mwẹ ba. Ẹmwẹ ọni. Ẹ ma vbe ne ma na, wẹ wa fuck up. De ne a rhie guẹ. You update me. Anything. Ọmọ de ni zẹgiẹ gualọ. Aghae, aghae oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu papa, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Uwa gualọ ẹn, mẹ vbe miẹn wẹ, wẹ ne ọghọ ye, u sẹtin tuẹ ọmwa, ima rre ne ima do gha khuerha. Ọ ka gbe. Oh. Ya wa ka rhie uyi wa, uyi ni wa ni. Wẹ na miẹn wẹ ebi uwa na la agbọn di mẹ, ọ mudia ye iyeke, ebi uwa tue mẹ. Ebi uwa ma tue mẹ, wẹ gualọ tue mẹ. Otuẹn ni u miẹn. U miẹn ọ ka gbe. De ebi uwa sakan ghe ọ ma tuẹ wẹ. Uwẹ tuẹ baba. Wẹ i tuẹ nẹ, u khama baba wẹ. Ebi uwa ma tuẹ mwẹ. E baba yẹn ọ, e baba rhan o. Ẹ ro vbiọ ẹ o, sister, ẹ ro vbiọ ẹ. E baba ma bẹghe ghe ebi uwa ma tuẹ mwẹ. Rẹn na wẹ imẹ ma tuẹ rẹn. Sister, ẹ ro vbiọ ẹ o, ẹ ro vbiọ ẹ. Wẹ nene ebi uwa, u kia ukpu, vbe na miẹn wẹ te iran mu erhẹn ye egbe. Uwa dọ yọ. Ya wa rẹn unu ẹ pẹ mu emwa na. Ubi ni a kalọ yua o. Ọ khian o vbe ẹgbẹ. Te a nu gie egbe mwẹ, ẹ na ke rhovbiẹ mwẹ ra? Gbe na ke ya okọ li mẹ, ẹmwẹ emwi ọkpa nọ wu mwẹ. Mẹ ne uwa gualọ na, vbe uwa rre ba na. Dẹdẹgbe, dẹdẹgbe, a do ya sẹ obọ vbe orhu ọmwa na. Wa tama emwi ne uwa rre ba. Emwi ne ọ khẹke ogi ma wẹ na, ọ ka gbe rre emwa na ne ima do gha kue baba. De emwi ne ọ khẹke ne uwa rre ba? Ma do gha, ẹ wẹ. A, uwa la rre, uwa la rre. Ke uwa kere irẹn ka gbe. Wa i de ivbi iwinna kpa ne uwa do winna. Ghẹ mẹ mi vbe, iran vbe rre. Iran vbe rre. Ẹ wa ne iran gha. Mẹ ne mẹ khian fi urho ne iran, ne iran la owa. A ma wẹ te iran mwẹ emwi. Inu wa ta wẹ ti ye ne uwa guan. Wẹ vbe sunu mwa na. Ẹ o, Osaro la rre. Wẹ ma bẹghe Ọkaegbe, u ma bẹghe mẹ vbe obi uwa. Ẹ? Wẹ tu ma. Emwi ọkpọkpa, emwi ọkpọkpa ni a wa ta kẹdẹ ne wa dee. Ọwọ ne ki wa na ẹgbẹ. Ọwọ ne ki wa na ẹgbẹ. Okay, ọmọ. Iran ma bẹghe iran. Ọwa ma. Sister, wẹ sẹ bọ wa. Ẹ tu wẹ a lọ tiọre. Ẹ tu wẹ a lọ tiọre. Iran gbẹmwẹ ba vbe emwi mwẹ o. Vbene iyaya koko rria. Exactly. Wẹ koko mu rria. Ọ wẹ nọ nene Osa ukoko rria. Kẹkua. Ọnise. La wa rhie. Inu gha ne owa khin na. Wẹ ne iran fo wa. Igbe nọ baba. La wa, la wa, la wa, la wa. Wa la wa, wa la. Wa do gha wa. Wa do gha e. Wa do gha e. Ko, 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 wa do gha e. Wa do gha e. Wa salu abo gbẹgbe. Trust you, wa mi. Wa ya salu wa. Wa na, wa na ki wa na. Oh! Sister, wa wẹ ni wa. Sister, wa ni wa. Sister, wa gha ru igbe. Wa la wa. Ugo sara wa ọlọ ghi ma. Egbe wa gha ru igbe. Wa la wa. Wa la wa. Wa la wa. Ọkaegbe. Ọkaegbe lórí ipò ya mu. Wa la re. Ọghọ ye. Wa ye bo mu. Ẹgbẹ gbe tie mwẹ ba. Ọma ghi nọ. Ọghọ ye. Ebo ye ya wo wa o na. Ebo ye ya wo wa o. Owẹ aro, owẹ guẹguan. Ọkaegbe. Ọ ma si ewu vbe ẹgbẹ, ọ mọ ọdiọn, ọ mu kue ra, ọ kpu iye. Gu mwẹ nọ. Ọni ọ na gha. Uzuwọ, ọ na gha, ọ na wẹ ra nọ. Uzuwọ. Iran te lọ ọdiọn rre nian. Wẹ mẹ ya ta. Mọ ọdiọn. Ọ ke da mwẹ nu. Mọ number one. Ọ ke di mwẹ nu wẹ. Okpia gha okhuo na wu, ọ mọ ọdiọn rhie kue ra. Iyọn vbe rhie kue ra. Ẹ na rhie. Iyọn, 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 ọ rhie. Ọtọ kan si na wa mọ nian. Wẹ la rre nian. Wẹ la rre. Wẹ la rre. Wẹ la rre. Touch me, I will jail you. You will jail me. Na you. Me. Wa jail me. Me. Ẹ jẹ jẹ. Wẹ la wa ni. Ẹ wo you wa, wẹ la wa. Oru ọse, oru ẹ wẹ. Wa gun ya ta lọ. O ma ni uwẹ ye, uwẹ kpa nọ tama. Idiguẹ. Oghẹ na siọn. Awa, ovbi mẹ. Mẹ. Ovbi mẹ. Mẹ no sarọ. Ovbi mẹ. Eba de eri wa sọ fi wa. Icọ bi wa o. Ọmọ tí olùkọ́ rẹ̀. Ọmọ tí olùkọ́ rẹ̀. Iṣẹ́ wọn tí o. Yọ yẹn. Ẹ kọ́kọ́ ti náà yà. Yọ yẹn. Ìwọ pa yẹn. Yọ pa yẹn. Ìwọ náà yà. Wà láwọn yẹn. Wọ́n yà sọ wẹ̀rẹ̀ wà tó láwà. Sister, so a nonsense in Ẹ̀rọ tí ò wẹ̀ yìí. A nonsense in Akoko. The rubbish from head to toe. Ije, He's rubbish. Ya kiyan fua. He's a nonsense. Ije, ya kiyan fua. Ije, ya kiyan fua. Ya ku wa fua. Coming back for the work. Look at them. Look at them. A ma gbinna ye ukhu erha o. Ẹ o, ọ wa vbe wẹ rẹ. Ọ do yangan yangan vbe emwa na. Erha, erha khuidu. And I khian khu ẹdilidi. I khian khu ẹdilidi. Erha wa khuidu ẹ ye owa rẹ. I'm going to wipe you out of my father's house. Mẹ wẹ rẹ. Dọsisi dagele kan yo tọ. Ọda mẹ. Ọgọ eje, ọgọ eje. Oh. Mẹ mu egbe nẹ nian. Mummy. Mummy. Ekene brother Saro wa do na. Emwi ne ọ gba nọ. Mummy. Ọ ma gba, ma re. Ọ ma gba ne u ma re. Osaro wa rhan mwẹ wa. Ọ wa tie ẹbọ ne I yi uwẹ. Vbe property ne ọ ghe rre. Ọ ghe rre, a ma sẹtin ya sinmwi wẹ. Ọ wa tie ẹbọ ne I yi uwẹ mọ. La wo wo ukpẹ ne ọ ta. Ukpẹ ne ọ ta. Ọ ma tie ẹbọ ne ẹtin. Wẹ ni ta na. Ọ ma tie ẹbọ ne iran. Te iran gha filo gie egbe. Agha e, agha e oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e papa, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu e baba o, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Iye, iye mwẹ o. Ọghe eje o, ivbi e papa bẹgbe. Ọghe eje mwẹ ne ovbi iye o, ivbi iye bẹgbe o. Ivbi e papa bẹgbe na la o, ivbi e papa bẹgbe. Na ko gha ru ukhu e baba o, na ko gha ru ukhu e.